Słuchajcie, podczas poznańskich targów Budma 2018 zobaczyłem coś, co mnie zainteresowało z kilku powodów. Przede wszystkim ekologia, po drugie świetna termoizolacja, prosty sposób montażu, cały system jest do tego. Dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, 10 lat temu kupiliśmy z żoną mieszkanie. Zimą było cudownie, prawda, cieplutko, termoizolacja działała. Latem jak zrobiło się plus 30 na dworze, w chacie ile? Plus 33. Oczywiście nam przyszedł do głowy najprostszy, banalny pomysł. Kupujemy klimatyzację. Ale o termoizolacji, o odpowiednich warunkach w domu warto pomyśleć wcześniej, już na etapie budowy. Zobaczcie, co to jest. Niemiecka firma Steico i jej polski promotor. To poznańska firma Enero. Na targach pokazują nową, bardzo fajną, ciekawą i ekologiczną metodę termoizolacji budynków. To jest izolacja z włókna drzewnego. Ona jest dmuchiwana do dachów, czy nawet do ścian. Ściany to w przypadku domków kanadyjskich. Tak wygląda maszyna, która jest do tego wykorzystywana. Do tego oczywiście jest przeszkolony personel, który przyjedzie do Was i wdmuchnie Wam w dach czy w ściany właśnie taką izolację wykonaną z drzewa, po prostu. Dlaczego drewno? Dlaczego drzewo? Ekologiczne, świetne właściwości termoizolacyjne i słuchajcie, zarówno zimą, jak i latem będziecie mieli w mieszkaniu idealną temperaturę. Tak to dobrze działa. Ta maszyna jest na miejscu, pracownik bierze, tam jest taka rura, oczywiście to wjeżdża do środka i rozpoczyna się proces wdmuchiwania. Wszystko odbywa się dość szybko. Cenowo to wygląda mniej więcej tak samo jak standardowa termoizolacja, która zazwyczaj nie jest ekologiczna, jak wiecie. Ta technologia niemieckiej firmy Steico jest już z powodzeniem wykorzystywana w Polsce. Kilka budynków użyteczności publicznej skorzystało z tego systemu uszczelniania termoizolacji. Szkoły, przedszkola, wyobrażacie sobie, tam gdzie są nasze dzieci. Przebywają tam naprawdę wiele godzin w idealnych warunkach termicznych w budynku, który powstał przy użyciu ekologicznych materiałów. Ja znam takich, którzy budują domy z drewna, a do środka pakują świństwo. Tutaj, jeżeli skorzystamy z włókna drzewnego, to mamy ekologię w czystej postaci i korzystamy z możliwości drewna, czyli świetnie przyjmuje ciepło, ale także świetnie oddaje ciepło. Zima, lato, lato, zima. Wy wiecie, o co chodzi.